Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экологи ыйтӑвӗсем тимлӗхре. Правительство ҫуртӗнче Шупашкар районӗнчи Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци тӑвас ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. 39 ҫурт мӗншӗн ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ? Ҫӗр айӗнчи ӑшӑ илсе ҫитерекен пӑрӑхсем татӑлса кайнипе тӗп хулара инкек пулнӑ. Юрӑ-кӗвӗ урлӑ тӑван чӗлхене юратма вӗрентеҫҫӗ. Халӑх инструменчӗсен Эревет ансамблӗ 35 ҫулта. Шупашкар районӗнчи Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта рекультиваци ӗҫӗсем тума палӑртнӑ. Ӑна валли кӑҫал бюджетран 122 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул тепӗр 250 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Рекультиваци ӗҫӗсене еплерех пурнӑҫлассине тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта рекультиваци икӗ тапхӑрпа иртӗ. Техника ӗҫӗсем тата биологи шайӗнчи ӗҫсем. Техникӑлла тапхӑрта полигонри ҫӳп-ҫапа лапчӑтса саркофага вырнаҫтарӗҫ. Ку ӗҫсем 2018-мӗш ҫулччен пырӗҫ. Тепӗр тӑватӑ ҫул вара биологи тапхӑрӗ пырӗ. Ун чухне нумай ҫул ӳсекен курӑк акма ҫӗр хатӗрлӗҫ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Пихтулин ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпее кӗртсен ку тӑрӑхри санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама май килӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи ҫулталӑкӗнче ӗҫлемелли чылай терӗ. Ҫавна май тата виҫӗ объект тирпейлеме палӑртнӑ. Ларура экономика ыйтӑвӗсене те хускатрӗҫ. Иртнӗ эрнере Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров ертсе пынипе Шупашкарта ҫӗршыври координаци канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫри техникӑпа технологисене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӗсем республикӑри 10 предприяти ӗҫ-хӗлӗпе тата вӗсем йӗркеленӗ куравпа паллашрӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем республикӑри промышленноҫ аталанӑвне пысӑк хак панӑ. Регионти промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ те кал-кал ӗҫлет. Вӑл иртнӗ ҫул йӗркеленнӗ. Хальхи вӑхӑтра бизнесменсем пӗр миллиард тенкӗлӗх заявка тӑратнӑ, вӗсене ӗҫе кӗртмелли ҫеҫ юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 39 пурӑнмалли ҫурт ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑччӗ. Сӑлтавӗ ҫӗр айӗнче ӑшӑ илсе ҫитерекен пӑрӑхсем татӑлса кайнинче. Ҫакнашкал пӑтӑрмахсенчен упранма пулать-и? Инкеке хӑвӑртрах сирсе ярас тесе мӗн тумалла? Шупашкар хула администрацийӗнчи канашлура ҫак ыйтусене хускатрӗҫ. Икӗ шкул, тӑватӑ ача сачӗ тата 39 нумай хутлӑ ҫурт. Урамра шартлама сивве пӑхмасӑр иртнӗ эрнере ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑччӗ. Инкек пулнӑ вырӑнти пӑрӑхсене 20 ҫул ытла юсаман. Ҫак вӑхӑтра вӗсем тутӑхма ӗлкӗрнӗ, сывлӑш температури те вӗсенче ытла пысӑк пулнӑ. Юсав ӗҫӗсем 9 сехете яхӑн тӑсӑлнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, пӑтӑрмаха сирме сахалтарах вӑхӑтра та май пулнӑ. Анчах та авари пулнӑ вырӑнта киоск ларнӑ-мӗн. Ҫавӑнпа та вӑхӑт вӑраха тӑсӑлнӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче суту-илӳ киоскне саккуна пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарни паллӑ пулнӑ. Алексей Ладыков кун пек тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейд ирттерме хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ене Тутарстанран ӗҫлӗ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене Чӑвашри агрохолдингсен ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарать. Мӗнле сывлаҫҫӗ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ текен ыйтупа ҫитнӗ усламҫӑсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ют ҫӗршывра кӑларакан юр-вара тӑван ҫӗр ҫинче туса илнипе улӑштармалла. Ҫак шухӑшран пуҫларӗ ҫавра сӗтелти калаҫӑва Михаил Игнатьев. Пирӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли килӗшӳ патне ҫитсен май пур таран пулӑшу кӳме хатӗр, терӗ вӑл. Хӑнасен йышӗнче Тутарстанри Челны бройлер тата Агросила уҫӑ пӗрлӗхсен пайташӗсем. Чӑвашри Юрма агрохолдингпа килӗштерсе ӗҫлеме кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Хурӑнташлӑ республикӑран килнӗ хӑнасем асӑннӑ агрохолдинга пахаласа ӗлкернӗ. Ҫавра сӗтелти канашлу кӳршӗри тутарсемпе чӑвашсене пӗр ҫул ҫине тухма пулӑшмалла. Тутарстанда паянхи кун лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсене 300 000 гектара яхӑн ҫӗр. Паянхи кун чӑх какайӗ кӑна вӗсем паянхи кун 120 000 тонна ытла туса илеҫ. Сахӑр завочӗ пур вӗсен. Сахӑр кӑшманӗнчен сахӑр тумалли завод. Унта вӗсем 136 000 ытла сахӑр кӑшманӗнчен сахӑр туса илеҫ паянхи кун. Чӑнах та вӑйлӑ ӗҫлесе пыракан предприяти. Паянхи кун вӗсем пирӗн республикӑна килсе пирӗнпе пӗрле ӗҫлеме эпир май туса парсан, паллах, ӗҫлеме килӗшни пирӗншӗн, пирӗн республикӑшӑн сӗре ку лайӑх тесе шутлатпӑр. Пирӗн акӑнман ҫӗрсем те пур паянхи кун. Кайӑк-кӗшӗк фабрикисем те ӗҫлеттерсе маллисем пур. Паян эпир вӗсемпе пӗрле пӑхса тухрӑмӑр. Вот паян ҫак пирӗн. Ҫак пирӗн тӗлпулура пирӗн республика Пуҫлӑхӗ пирӗн умне лартнӑ задачӑсене ҫитес вӑхӑтра татса парсан эпир вара пӗрле ӗҫлесе каятпӑр тесе шутлатпӑр. Вот ҫитес вӑхӑтра ӗҫлӗ ӗҫлемелли группа создавать тӑватпӑр. Ҫав группӑпа ӗҫлесе пырса ҫак ыйтусене татса памалла пирӗн ҫитес вӑхӑтра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Европӑри спорт травматологин ассоциацийӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Шупашкарти травматологипе эндопротезировани центрӗнче пулӑшу памалли ҫӗнӗ майсене пӑхса тухрӗҫ. Роланд Беккер каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти травматологи центрне Европа шайӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пациентсене кунта пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ, операцисен шучӗ те пысӑк. Ҫак паха опыта шута илсе вӗсем пӗрлӗхлӗ тӗпчев ӗҫӗсем пурнӑҫлама хатӗр. Клиникӑри медицина пулӑшӑвӗн паха та хӑвӑрт пулни тӗлӗнтернӗ хӑнасене. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, травматологи центрӗ Раҫҫейри чи лайӑххисенчен пӗри. Ҫакна ҫӗршыври Сывлӑх сыхлав министерстви те ҫирӗплетет. Кунта ӑста специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсен квалификацине хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи пысӑк клиникӑсенче туптаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ центрта 7000 ытла операци тунӑ. Сакӑр ҫулта вара 45 000 пациент пысӑк шайлӑ пулӑшу илнӗ. Нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчен пуҫласа тӗп хулара халӑх ҫӳрекен транспортӑн тӳлевӗ ӳсет. Кун пирки Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтерет. Автобусри билет хакӗ 18 тенкӗ, троллейбусра 17, маршрутлӑ таксире вара 22 тенкӗ пулӗ. Транспорт карттипе тӳлесен вӑл 4 тенкӗ йӳнӗрех кайса ларать. Автобусра е маршруткӑра терминал пулмасан вара транспорт карттиллӗ пассажирӑн тӳлевсӗр ҫитме ирӗк пур. Шкул ачисемпе студентсем валли уйӑхлӑх билет хакӗ 500 тенкӗ пулӗ. Пӗр уйӑхлӑха туянакан ытти билетсен хакне улӑштармӗҫ. Троллейбуспа ҫӳреме 700 тенкӗ, автобуспа 750, икӗ транспортпа 1050. Тӗп хулари троллейбус управленийӗ транспортра тӳлевсӗр Wi-Fi вырнаҫтарассине те пӑхса хунӑ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсен иртнӗ пилӗк ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пилӗк ҫула тӑсӑлакан сӑнавсем услам тӑвас ӗҫри ҫитменлӗхсемпе лайӑх енсене палӑртма тивӗҫ. Вӗсене тишкернӗ май пурнӑҫа кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсен усӑлӑхӗ пуррипе ҫуккине асӑрхама пулать. Чӑваш Енри усламҫӑсен 33 проценчӗ суту-илӳре ӗҫлет. Ҫав шута автотранспортпа хуҫалӑхри техникӑна, куллен усӑ куракан япаласене сутакансем кӗреҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗ сутас е вӑхӑтлӑха усӑ курма парас ӗҫре кашни пиллӗкмӗш организаци, кашни ҫиччӗмӗш уйрӑм предприниматель тӑрӑшать. Хӑй тӗллӗн ӗҫлекен усламҫӑсенчен ытларахӑшӗ ҫынсем е япаласем турттарса тупӑш тӑвать. Пайта тӑвакансем паян ҫавӑн пекех ҫурт таврашӗ ҫӗклессипе, промышленноҫе аталантарассипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр усламҫӑсем туса илнӗ тупӑшне пытарма хӑтланни куҫкӗрет. Пуҫарнӑ ӗҫ-хӗл ӑҫта вырнаҫнине тӗрӗс мар кӑтартакансем чылай. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче ӗҫлесен те кашни усламҫӑ парӑмсем пурри пирки, ытти ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен калакан хыпар-хӑнара почта урлӑ илме тивӗҫ. Ҫыру илменни яваплӑхран хӑтармасть. Ҫавӑнпа та ӗҫ-хӗл вырӑнне час-часах улӑштаракансене тупма Пенси фончӗн тӗслӗхӗпе регистрациленӗ чухнех электронлӑ адреса палӑртса хӑвармалла тӑвасшӑн. Ҫак шухӑш саккуна ҫаврӑнсан Чӑвашстат сӑнавӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем те тӗрӗсрех пулӗҫ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази вунӑ ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫула паллӑ тума гимназистсем, вӗренсе тухнисем, вӗрентекенсемпе хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Уяв каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Вунӑ ҫулхи юбилее пиллӗкмӗш гимнази ташӑ каҫне ҫавӑрма шутланӑ. Пикесем ура тупанӗ таран кӗпесемпе, каччӑсем хура костюмсемпе. Уяв пуҫланиччен шутлӑ вӑхӑт гимнази корреспонденчӗсем самантпа усӑ курса республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн курса калаҫрӗҫ. Маларах вӗренсе тухнисем те, ӗнерхи гимназистсем те, паян пӗлӳ илекенсем те уявра чылайӑн пулчӗҫ. Гимнази директорӗ Инна Исаева пӗлтернӗ тӑрӑх, асӑннӑ ҫулсенче пӗрле чылай ӗҫ тума май килнӗ. Пиллӗкмӗш гимнази темиҫе ҫул ӗнтӗ Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентӳ учрежденийӗсен шутӗнче. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр ҫеҫ кунти вӗрентекенсем 200 ытла олимпиада ҫӗнтерӳҫине хатӗрленӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине асӑнчӗ. Ахальтен мар ҫак тытӑма аталантарма ҫулсерен 15 миллиард ытла тенкӗ хыватпӑр терӗ вӑл. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, купӑс та шӑхлич калаҫҫӗ. Халӑх сӑпрайӗсен Эревет ансамблӗ куракана 35 ҫул тӗлӗнтерет. Пултаруллӑ та хастар юрӑ-кӗвӗ ӑстисем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Эревет ушкӑна ҫӳрекенсен аллинчи музыка инструменчӗсем чунлӑ тейӗн. Хӑйсен кӗвӗ-ҫеммипе самантрах пурне те темле асамлӑх чӗнҫине илсе ҫитереҫҫӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи вара Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак пысӑках мар пӳлӗмре 35-мӗш ҫул ачасем музыка тӗнчине пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Маншӑн Эревет вӑл иккӗмӗш кил. Эп шутланӑ тӑрӑх даже, может быть, пӗрремӗш кил вӑл. Мӗншӗн тесен ман кунта пурнӑҫ ҫак ачасемпе 25-рен пуҫласа хальччен нумай пулмасса 60 тултартӑм. Сергей Федотов вара кирек кама та юрӑ-кӗвӗ авӑрне ҫавӑрттарса илме пултарать. Акӑ мана та алла нихӑҫан та музыка инструментне тытса курман ҫынна ҫӑмӑллӑнах кӗвӗ калама вӗрентрӗ. Ман алӑра ҫатӑркка вӑл Сергей Федотов ӑсталанӑ пӗрремӗш музыка инструменчӗ шутланать. Паян вара Эревет ушкӑнра калакан инструментсене шутласа та пӗтерейместӗн. Балалайка, мӑн сасӑллӑ сӗрме купӑс, параппан, кӗсле, шӑхлич, шӑпӑр пӗтӗмпе 30 тӗрлӗ музыка инструменчӗ кунта. Вӗсенчен чылайӑшне Сергей Федотов хӑйӗн ылтӑн аллипе ӑсталанӑ. Вика Викторова пиллӗкмӗш класра вӗренет. Уншӑн купӑс чи ҫывӑх юлташ пекех. Эревете вӑл тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳрет. Эрнере пилӗк хутчен уроксем хыҫҫӑн алла купӑс тытса хӑй ӑсталӑхне туптать. Юратнӑ вӗрентекенӗ Сергей Федотов вара хӗр пӗрчие ку ӗҫре пулӑшса пырать. Эревет ушкӑнта эпир купӑспа ҫеҫ каламастпӑр. Юрлатпӑр, ташлатпӑр. Нумаях пулмасть эпир Мускавра пултӑмӑр. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫакӑнпа эпир мухтанатпӑр. Хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче иртекен конкурс-фестивальсенче те эреветсем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ, час-часах малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ют ҫӗршывсене те кайса килме тӳр килчӗ пирӗн. Вот эпир ҫак Турцинче тӑватӑ хут пултӑмӑр. Турцинче вот икшер хут пултӑмӑр Францинче, Германинче. Вот ытти ҫӗршывсене каласассӑн Итали, вот Венгри, Словения, Словакия, Дания, Швеция, Финляндия. То есть урӑхла каласассӑн ҫак леш еннелле 13 ҫӗршыва карса килме тур килчӗ пирӗн. 35 ҫулхи Эревет яланах ҫамрӑк, кунти йыш та хутшӑнсах пырать. Акӑ шӑпӑрлансем те алла кашӑк тытса юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе паллашаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫутӑ та пархатарлӑ тӗллев патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Раҫҫей промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Енри промышленноҫ комплексӗн куравне хутшӑннӑ предприятисен ӗҫӗ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Вӗсем шутӗнче информаци технологийӗсен тытӑмӗнче тӑрӑшакан Форд Диалог компани. Пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Форд Диалог компани филиалӗ Чӑваш Республикинче 20 ҫул ытла ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра вӑл IT-тытӑмра чылай проект хута янӑ. Компани предприятире ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнинчен пуҫласа вӑл мӗнлерех ӗҫленине пӑхса тӑрать. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗпе тан утса пыни регионсенчи чи лайӑх 25 IT-компани рейтингӗнче пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑнма пулӑшнӑ. Раҫҫей промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров ирттернӗ координаци канашне хутшӑнакансене Форд Диалог ҫул ҫӳреве пӑхса тӑракан автоматизаци тытӑмне кӑтартрӗ. Вӑл ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пур енлӗ кӑтартнӑран ятарлӑ службӑсен ӗҫӗ самай ҫӑмӑлланать. Ҫак комплекссем чылай регионсемпе федераци ҫулӗсем ҫинче пур. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха пирӗн комплекс? Ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене кӑтартнисӗр пуҫне транспорт калӑпӑшне те курма пулать кунта. Ҫав шутра регионти ҫулсем тӑрӑх фургонсем ҫӳренине те сӑнама май пур. Шупашкарта иртнӗ куравра Форд Диалог информаци хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекен тытӑмпа та паллаштарчӗ. Протокол ятлӑ программӑллӑ аппаратлӑ комплекс тӗрлӗ оборудование пӗр инфратытӑма ҫыхӑнтарса ӗҫлет. Ҫапла майпа вӑл предприятие пӑхса тӑрас ӗҫе ансатлатать. Система операторӗ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен предприяти лаптӑкне пӗр чӳрече мелӗпе пӑхса тӑрать. Пур датчикран хыпар илсе тӑрать вӑл. Видеокамерӑсенчен, пайӑр кӗме май паракан тытӑмсенчен. Ҫапла майпа малтанласа ҫырнӑ алгоритмсемпе килӗшӳллӗн предприятире тӗрлӗ хӑрушлӑха чарма пултарать вӑл.